Onlar daha iyi yarınların peşinde koştular. Hiç tanımadıkları insanların hayatlarına varlıkları ve çabalarıyla katkıda bulundular. Onlar insanlara cesaret verdiler. Onlar fırsatlar yarattılar. Günlerini bu uğurda harcadılar. Bunu yaparken hiçbir ödül ya da övgü beklentileri yoktu. Sadece daha iyi yarınlara inandılar. Umut ettiler. Bu mücadeleden hiç vazgeçmediler. Bu program insanların hayatında fark yaratanları arıyor. Türkiye'nin dört bir yanında iyiliğin peşine düşüyor. Fark yaratanlar başlıyor. Sevgili seyirciler, yeni bir Fark Yaratanlar programına hoş geldiniz. Sabancı Vakfı ile beraber sizlere Türkiye'de fark yaratan insanların hikayelerini anlatıyoruz. Onlar talep etmese de sizin önerdiğiniz bu insanların yaptığı başarıları sizlere bir parça daha olsun tanımanızı, bilmenizi istiyoruz. Bu insanlar sıradan insanlar. Hayatımızın içinde kimisi komşumuz, kimisi iş yerinde arkadaşımız. Ama yaptıklarıyla, çalışmalarıyla çok daha ötesine geçen, kendi sınırlarını aşan insanlar. İşte bugün de öyle bir portreyle karşınızdayız. Berrin Yıldız aslında bir Nevşehirli değil. Sonradan gidip Nevşehir'e yerleşmiş bir isim. Ama yerleştikten sonra Nevşehir'de her şeyin olmasına rağmen turizmin çok da gelişmediğini görmüş. Ya da turistlerin daha doğrusu Nevşehir'e geldiklerinde aynı rotaları gezdiğini ve yeni alanlara gidemediğini görmüş. Her şeyden önemlisi Ortahisar'da bir müze bile olmadığını fark etmiş. Ve belki de Türkiye'nin en genç müze kuran kadını olmuş. Şu anda belki pek çoğunuz tanımıyorsunuz. Bakın, fark yaratanlar için dünyayı kurtarmaya, çok büyük şeyler yapmaya ihtiyacınız yok. Tıpkı Berrin Yıldız gibi kendi yaşadığınız çevrede, kendi yaşadığınız insanların hayatına bambaşka şeyler katabilirsiniz. Bir müze kurabilir ve yılda 50.000 kişinin ziyaret etmesini sağlayabilirsiniz. İşte İç Anadolu'dan iç açan bir fark yaratan hikayesi. Farkında mısınız? Türkçe'de müze kelimesi hep olumsuz cümlelerde kullanılır. Evdeki eski kullanılmayan eşyalar artık müzelik olmuştur. Yaşlı insanlara o da müzelik olmuş diye hakaret edilir. Boş zamanlarda müzeye gitmek akla son gelen ihtimaldir. Soğuk ve sıkıcı yerler hep müze gibidir. Türkçenin bilinçaltında müze, soğuk, uzak ve sıkıcı bir kelimedir. Ana dilinde müze kelimesine olumsuz anlamların yüklü olduğu bir ülkede müze açmak biraz çılgınca, biraz deli işidir. Ama kasabalar, şehirler işte böyle sıra dışı kişilerle değişiyorlar. Kapadokya bir peri masalından kaçmış gelmiş gibi duruyor. Eşsiz güzelliği yıllardır kızıl toprakları süslüyor. Peri bacaları sanki gökten sihirli bir toz serpilmiş gibi insanın yaratıcılık sınırlarını zorlarken insanın doğaya hayranlığını da arttırıyor. Ürgüp, Göreme, Üçhisar gibi beldeler bu peri masalının narin prenseslerine ev sahipliği yaparken bu üçgenin içinde kalan bir küçük belde yıllardır bu masalın hem içinde hem de dışında yaşıyor. Ortahisar, Ürgüp ve Göreme'ye 10 dakika uzaklıkta bir küçük yerleşim merkezi. Peri bacalarının sihirli topraklarının tam içinde yaşasa da Ortahisarlılar yıllardır bu peri bacalarını doğal soğuk hava deposu olarak kullanıyor. Maalesef Ortahisar'da peri bacaları doğal bir güzellik olarak değil, doğal soğuk hava deposu olunca anlam kazanıyor. Ortahisar'da tabii doğal soğuk hava depoları vardı. Ağırlıkla halk geçimini bundan sağlıyordu. Bu tüf kayalardan oyma depolarda Akdeniz'den gelen narenciye ürünleri, limon, portakal, greyfurt gibi ürünler depolanıyor. Turizmin farkına son zamanlarda vardılar. Nasıl vardılar? İşte böyle bu kültür müze gibi buna benzer etkinliklerin artması, butik pansiyonların gelmesiyle beraber
turizmden de bir katkı sağlayacağını anladılar, para kazanabileceğini anladılar. Ortahisar'ın soğuk hava depolarından çıkan soğuk hava son yıllarda bir müzeyle ısınıyor. Bu küçük kasabanın üstünü kaplayan bulutlar sanatla dağılırken Ortahisar'da Kapadokya'yı ısıtan turizm güneşinden nasibini almaya başlıyor. Berrin Yıldız ve Murat Sarıkaya Ankara'da bilgisayar sektöründe çalışırken yıllar önce bir gün turistik amaçlı Kapadokya'ya geldiler. Amaçları arkadaşlarıyla birkaç gün dinlenip hayatın rutin akışını değiştirmekti. Ama o gezi onların tüm hayatının rutinini değiştirdi. Ankara'daki firmamızla biz çok büyük projelere imza attık. Fakat 2002 yılından sonra daha küçük bir kasabada yaşamayı tercih ettik. O yüzden de Ortahisar'dan önce eski bir ev aldık. Sonra da bölgenin ilk oteli olan, şu anda içinde bulunduğumuz binayı Ortahisar Belediyesi'nden kiraladık. Bölge genel olarak coğrafi yapısı itibariyle zaten açık hava müzesi. Fakat hem bizimle beraber gelen konuklarımız hem de bölgeyi ziyaret eden konukların buranın yaşantısını, kültürünü de merak ettiklerini tespit ettik. Ve hem kültürünü anlatan hem yaşayış biçimini anlatan, gelenek görenekten anlatan bir etnografya müzesine ihtiyaç olacağını düşündük. Bize en çok müze yapmaya iten etkenlerden bir tanesi de Ortahisar kasabası bölgede turizme ilk başlayan kasaba olmasına rağmen içinde bulunduğumuz bina az önce de söylediğim gibi bölgenin ilk oteli olmasına rağmen son 10 yıldır, 15 yıldır turizm hareketinin olmadığı bir kasabaydı. Ve Ortahisar'daki halkla sohbetlerimiz sırasında buraya bir turizm yatırımı yapılsa burada turizm hareketi olabilir mi diye sorduğumuzda pek inanan da çıkmadı açıkçası. Tabii ki Murat Sarıkaya ve Berrin Yıldız'ın bu zor rüyasının hayata geçmesi de kolay olmadı. Önce Ankara'daki işlerini yavaş yavaş tasfiye ettiler. Sonrasında ise Ortahisar'da eski bir binayı restore etmek amaçlı belediyeden kiraladılar. Akıllarında Kapadokya'ya gelen turistlere Türk aile kültürünü anlatmak için bir etnografya müzesi kurmak vardı. Belki şehre bir müze gelir, bir güzel orman olur, iklim değişir, Akdeniz olur diyerek yola çıktılar. Öncelikle müzeyi hiç söylemedik. Müze açıyoruz diye başlamadık zaten. Önce işte alışveriş merkezi yapılıyor diye başladık. Hatta gelip tek tek şu dükkanı kiralayabilir miyiz, burayı biz tutabilir miyiz şeklinde şeyler olmuştu. Ama o arada heykeller ve malzemeler yapılmaya devam ediyordu. Müze fikrinden önce insanlar burada böyle bir şeyin yapılabileceğine inanmadılar tabii öncesinde. İşte kamunun binaları, belediyeye ait binalar. Buralara bu kadar para harcanır mı? Çünkü içinde bulunduğumuz bina hakikaten kullanılabilecek bir durumda değildi. Çok ciddi bir restorasyondan geçti. Murat Sarıkaya ve Berrin Yıldız uzun uğraşlarla restorasyonu bitirdiklerinde sıra müzeyi oluşturmaya geldi. Anadolu'nun ev hayatıyla ilgili her detayı köy köy dolaşıp topladılar. Yapılacak heykeller konusundaki destekse kendileri gibi idealist bir ressamdan geldi. Bütün konuları ve hikayeleri, senaryoları yazdıktan sonra gerekli olan malzemelerin listesi çıkartıldı ve o malzemelerin tedarik süreci başladı. Bu arada bu malzemeleri sergileyeceğimiz, birlikte sergileyeceğimiz heykellere de ihtiyaç duymaya başladık. Fakat o heykelleri nasıl yapacağımızı konusunda araştırmalar yaparken heykellerin maliyetlerinin çok yüksek olduğunu fark ettik. Ama işte projenin sonuna kadar da geldiğimiz için de bir şekilde heykellerin de yapılması gerekiyordu. O zaman işte bindiğimiz bir arabamız vardı Berrin Hanım'la birlikte. Yani en kötü arabamızı satalım ve heykelleri yaptıralım diye karar aldık. Çok tesadüfi bir şekilde de Çınar Azizoğlu hocamızla tanıştık. Hacettepe Üniversitesi mezunu. Kendisine projeyi anlattığımızda ve bölgeye geldiğinde ürünleri ve mekanı gördüğünde işte bir heykel yapımı ve fiyatının çıkarılması konusunda kendisine ısrarla hocam ne kadara mal olacak, ne kadara mal olacak diye sormamıza rağmen önceleri kendisi
Siz bu kadar bu işi yapmak için gönül vermişsiniz. Çok ciddi maliyetlerin altına girmişsiniz. Ben de elimden geldiğince destek olup yapıp ücretin hiç önemi yok, sorun da değil. Birlikte burayı kuralım, birlikte burayı ayağa kaldıralım demesi bizi inanılmaz mutlu etmiştir. Kapadokya'nın ilk ve tek, Türkiye'nin ise 125. özel müzesi işte böyle özverili çabaların sonucunda 2004 yılında hayata geçti. Burada Kapadokya bölgesinin nasıl oluştuğu, kayaların nasıl işlendiği ve kemer mimarisi anlatılıyor. Yine bölgeden çıkan taş çeşitlerini görüyoruz. Bu tarafta bir tarım odamız var. Anadolu'nun ve Kapadokya'nın tarım yaşantısını anlatıyor. Tarımda kullanılan aletleri görüyoruz. Burada da Kapadokya mutfağı anlatılıyor. Bir takım toprak kaplar, bakır kaplar, ekmeğin nasıl pişirdiği anlatıyor. Mesela burada bir tandırımız var, ekmek tandırımız var. Ekmek teknesi görüyoruz. Yine yoğurt yapımında kullanılan bir taş görüyoruz. Yöresel ismi tuluk bu taşın. Burada da pekmez anlatılıyor. Üzüm ve pekmez bu bölgenin en önemli besin kaynaklarından bir tanesi. Buradaki odamızda dokuma sanatı anlatılıyor. İpliklerin nasıl elde edildiği, nasıl renklendirildiği ve halı kilime nasıl dönüştürüldüğü anlatılıyor. Bir sonraki odamızda hamam bölümü, Türk hamamı anlatılıyor. Geleneksel Türk hamamında hangi malzemeler bulunuyor? Bu konudan bahsediyoruz burada. Bir sonraki odamız sokak, eski bir sokak bölümü. Yine burada merkezde bir su kuyusu var. Bir çerçi var karşıda. Çamaşır yıkayan bir kadın ve çok eski bir berberi anlatıyor. Eskiden berberler dolaplarını sırtlarına alıp mahalle mahalle gezip tıraş yaparlarmış. Burada bir oturma odamız, bir köy odamız var. Son derece sade ve sadece kullanım için gerekli olan eşyalarla donatılmış bir oda ve yer sofrasından, tek kaptan yemek yeme kültürü anlatılıyor. Buradaki kız isteme merasimi anlatılıyor. Bu köyde çok ilginç bir adet var. Kız tarafı erkek tarafının teklifini kabul ederse elde örülmüş bir yün çorap hediye ediyor. Bu kızımızı size veriyoruz anlamına geliyor ve bu gelenek hala devam ediyor. Bir sonraki odamız kına gecesi merasimi. Yine köyün yaşlı kadınlarından biri gelin adayına kına yakıyor ve bir takım eğlencelerle tören sona eriyor. Daha sonra gelin odamız var tabii. Gelin odasında yüz görümlü bekleyen bir gelin görüyoruz ve gelinin odasında bulunan eşyalar anlatılıyor. Bir beşik ilk gün gelin odası hazırlanırken mutlaka yerleştiriliyor. Bu ailenin çocuk istediği anlamına geliyor. Bir sonraki odamızda da gelen ziyaretçilerimizin hatıra fotoğrafları alabilecekleri bir odamız var. Misafirlerimiz burada fotoğraf çektiriyorlar. Just the different lifestyle to what Western people are used to. The lifestyle that the villagers had is pretty interesting stuff, and the life they led was in some ways basic, but still similar in some respects to a lot of other European countries. And so we've been travelling for 10 days, so we've seen a lot of different places. But yeah, it's a lovely museum with a lot of captures a lot of the essence of Turkey. Zor oldu çünkü Ortahisar turizm destinasyonundan çıkarılmış
durumdaydı. Biz müzeyi açmadan çok kısa bir zaman önce de kasabada bulunan o tarihi Ortahisar Kalesi ziyarete kapatılmış durumdaydı. Şu anda kalenin restorasyon çalışmaları sürüyor ve sanıyorum çok yakın bir tarihte tekrar ziyarete açılacak ama o dönemde kalenin de kapanmasıyla birlikte tamamen programlardan çıkarılmıştı. Müze açıldıktan sonra biz çok yoğun bir çaba harcadık. Çok kolay olmadı açıkçası. Gerek fuarlar, gerekse birebir Türkiye'ye yabancı turist getiren acentalarla görüşerek, telefon veya ziyaret yoluyla bu şekilde tanıtım yapmaya çalıştık. Yine belli dönemlerde müzenin tanıtımıyla alakalı bazı basında ve yayında çıkan haberler oldu. Bu yolla sanıyorum yaklaşık 2 yıl çalıştık ve o süreç içerisinde müzenin tanıtımını sağlamış olduk. Bugüne kadar müzeyi toplam 2004'ten beri hesaplayacak olursak yaklaşık 80 bin civarında bizim misafirimiz oldu. Yıllardır selamsız kasabası gibi yaşayan ve Kapadokya'nın turizminden bir selam bile alamayan Ortahisar'da değişim artık yavaş yavaş hissedilmeye başlanmış. Kültür Müzesi'nin ışığı Ortahisar sokaklarını aydınlatmaya çalışıyor. Bu ışıktan ilk etkilenense müzenin hemen altındaki küçük kahvehane olmuş. Her ne kadar şimdilik Ortahisar'da müze sadece turist getiren bir yatırım olarak gözükse de sanatsal katkısı da zamanla hissedilecek gibi gözüküyor. Müze Ortahisar'ı çok güzel etkiledi. Bizim Ortahisar'da böyle bir yere ihtiyacımız vardı. Sağ olsun bu Murat Bey burayı faaliyete geçirdi, böyle bir şey düşündü. Ortahisar'ımız için çok büyük bir gelir kaynağı oldu. Neler değişti Ortahisar'da bize? Ortahisar'da neler değişti? Murat Bey'in yaptığı müze olarak kullanılan yer Ortahisar'ın, Kapadokya'nın ilk oteli. Buraya yapılmış göreme oteli olaraktan. Ama harabe olduydu, bakım yoktu. Murat Bey geldi, burayı restorasyon yaptı, restoran yaptı. Çok güzel geliştirdi. Şimdi buraya gelen turistler meydana iniyor, alışveriş yapıyor, halkımız geçiniyor ondan. Murat Bey olsun her tarafa restore yapıyor, güzel yerle görünme alanı yapıyor. Bugün müzeye giriş ücreti 5 lira. Ortahisarlılar içinse neredeyse hiç para ödenmiyor. Murat Sarıkaya ve Berin Yıldız yaklaşık 300 bin lira harcadıkları müzede elbette yatırdıkları parayı kazanabilmiş değiller. Zaten amaçları da para kazanmak değil. Onlar Ankara'nın lacivert ikliminden ticarette daha yükseklere çıkmak yerine hayallerinin renkli balonuyla ideallerinin peşinden gitmeyi tercih edenlerden. Bizim için bir rüyaydı. Kapadokya'yı çok seviyoruz çünkü. Fakat Kapadokya'da böyle bir tanıtım aracı olmadığı için ya da buranın kültürünü anlatan bir yer olmadığı için çok üzülmüştük ilk ziyaretlerimizde. Birinci şey, o rüya böyle başladı. Fakat o rüyanın gerçekleşmiş olması da bazen bizi de şaşırtıyor. Çünkü çok zorlu bir süreç yaşadık. Hiçbir yerden hiçbir destek almadan tamamen kendi imkanlarımızla ve kendi çabalarımızla bu müzeyi oluşturduk. Sonuçlarına gelince müzede İspanya Kraliçesi'ni ağırladık. O meşakkatli ve zor çalışmanın arkasından böyle bir ünlü kişiyi müzede ağırlamak bizim için çok güzel bir takdir oldu açıkçası. Yine Nisan ayında 2009 yılında Garanti Bankası'nın Ekonomist Dergisi ve Kagider'le düzenlediği bir değerlendirmede Türkiye'nin sosyal girişim projesi seçildi ve ödüle layık görüldü kültürümüze. Böyle bir takdirimiz var. Sonuçlarından da gayet memnunuz. Gerek ziyaretçi sayısı, gerekse Kapadokya'ya gelen özellikle şöhretli ve büyük devlet adamları açısından müzeyi ziyaret ediyor olmaları ve restoran bölümünde yöresel yemekleri tadıyor olmaları bizim için büyük mutluluk. Berin Yıldız ve Murat Sarıkaya iki hayalperest arkadaş olarak yola çıktılar. Türkiye gibi ön yargılarıyla donanmış bir ülkede özel müze açma hayalini kurdular.
Büyük şehrin büyük işlerini bırakıp Kapadokya'nın küçük bir kasabasında büyük bir sanat yatırımı yaptılar. Müze kelimesinin çoğu kez cümle içinde bile kullanılmadığı zamanlarda mütevazi ama özel bir müze açarak yalnızca kendilerinin hayatında değil, hiç tanımadıkları insanların da hayatında fark yarattılar. Düşünün, hiç bilmediğiniz bir şehre gidiyorsunuz, Berrin Yıldız gibi bir müze kuruyorsunuz ve yılda 50.000 kişi geliyor. Büyük bir başarı. Türkiye'yi kurtarmanıza gerek yok, dünyayı kurtarmanıza gerek yok. Yaşadığınız çevrenin insanların hayatına bile ne kadar büyük farklılık yaratıyorsunuz. Berrin Yıldız'ın hikayesi gerçek bir fark yaratan hikayesiydi. Eğer çevrenizde Berrin Yıldız gibi insanlar varsa ve onların bu programa katılmasını önermek istiyorsanız, kısa bir aradan sonra karşınızda onları anlatacağım. Az gittik, uz gittik. Bir Fark Yaratanlar programının daha sonuna geldik. Zor değil. Siz de bir fark yaratan olabilirsiniz. Çevrenizde fark yaratanlar olabilir. Onlardan habersiz de başvurabilirsiniz. İlla izin almanız şart değil. Siz gösterin, siz önerin, biz seçelim, bulalım ve tüm Türkiye'ye tanıtalım. Belki çok iddialı ama bu insanların yaptıkları için çok az bir emek bizimki. Kimi aylarını, kimi yıllarını veriyor, kimi bir ömrünü adıyor. Ve Türkiye'de gerçekten bir fark yaratan oluyor. Eğer Fark Yaratanlar programına katılmak istiyorsanız www.farkyaratanlar.org adresine başvurabilirsiniz ya da bizi arayın lütfen. 0212 alan kodumuz 249 23 14 telefon numaramız. Arayın ve neler yapabileceğinizi biz sizlere söyleyelim. Yeni bir Fark Yaratanlar programını seyretmeyi unutmayın. Etrafınıza söylemeyi de unutmayın. Türkiye'de iyi şeyler olduğunu da unutmayın. Yeni bir Fark Yaratanlar'da buluşuncaya kadar iyi akşamlar, iyi geceler diliyoruz. Onlar daha iyi yarınların peşinde koştular. Hiç tanımadıkları insanların hayatlarına varlıkları ve çabalarıyla katkıda bulundular. Onlar insanlara cesaret verdiler. Onlar fırsatlar yarattılar. Günlerini bu uğurda harcadılar. Bunu yaparken hiçbir ödül ya da övgü beklentileri yoktu. Sadece daha iyi yarınlara inandılar. Umut ettiler. Bu mücadeleden hiç vazgeçmediler. Bu program insanların hayatında fark yaratanları arıyor. Türkiye'nin dört bir yanında iyi